Ka mipilte tungah hih siatna hi. Tua hi ciangin a kha thumna a hih sala Mordekai gen bangah tektek Israel mite tung le India gam panin Ethiopia gam 127 a uk ahi gam tampi in a ukte gam khat a ukte le tua gam sungah a uliante tungah lai kikhawm kik a, amau lai ciat le amau amau lai le amau pau mah in kigelh hi. I hanciam lo bang lawmte a man khin le khawl pian le. Koi duak ni lo, pai ni lo. Ai, tangval hanciam kum ki ko le na ya lu. Kitel lo, kitel mai na, masa lo mo ka i siang a. Kin na an ya kitel ai cia na nu lung na le we. Late a lian 119, a neu 57. Mai toi lo hang kingah lel a lai sa. Nakpi takin gimna. Topa pen keimah. Topa pen keimah ta lai hi, na sungte zui ding ka ci ciam hi. Pasalte zo sang ding tua bel. Ya mat la tuam kei ka kei gen a tuam bel tuam bel maw. Na khup ki, na khup ki. Kei ka tuam bang gen ding na tuam bel. Matthew a lian 20, Mate a lian 27, a neu 26. Mate. Mate. Mate, Matthew. Mate. A neu 26. Mate a lian 27. Kei hong lehhek ding pa hong nai ta hi a ci. 27, 26 maw. Hi mai. Nitak nai khum pawl laitakin Jesu nakpi takin kiko a, ka Pasian, ka Pasian. Sim zawk ding mah. Ka Pasian, ka Pasian, bang hangin kei hong nusia na hi hiam a cihna ahi. Eloi, Eloi, lama sabachthani a ci hi. Mane le. Nak tu kiko kum nawn ciang le song pan ye. Kum lam mai. Na tu ya ya na mi mi ni na ti ti nai.